Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi au. Udah mulai kediri rindu gawa kini bala kitai enti sema gaya hari kitai ke nentu manah tauka ujan kini lemai tu dah. Bejimat kitai nibuh laju lebuh bekena ke entukar motosikal sekali ke nya betengah jelai ai mega. Jamah lubah asal datai baka nya iya. Iya baka selama mega bala wai nyadi amat maku madah kitai tadi anak temuai sigi datai nunga kitai duduk di ruai nyerita ka kitai ensera tang enti sema iya tadi bisi penanggul ke enda ulih diseliah tauka bisi pengawa bukai kini Nadai ko jaku ga enda pia tang enti sema bisi awak ke lantang au awak ke badas ne tadi anak temuai enda sigi datai lemai hari iya merindang bala kitai duduk di ruai. Sampal meh kitai bala wai nyadi au nemuai ngagai channel tiup enda temuai laban tu mah palan ensera kitai. Baka selama lemai tu kitai meruan begulai baru mending ke tampung ensera Ranggau enggau Bungsu Baya kitai kujung ke agi ba tusun ke 11. Anang ningat mega subscribe tauka langgan channel tiup enda temai tuau ngagai bala menyadi kitai ke baru datai ke baru ninga ke ensera enggau jerita ba channel tiup enda temai tu mega. Ngambi kita dah enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya ke bisi ngeluar ke ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila. Baka nya iya. Au lalu berengkah kitai au. Aa nyadi ba tusun ke sepuluh aku ninggal kitai senentang temuai ke datai lemai hari lalu dilalu keranggau mega lalu udah nya mega dia ida temuai nya lalu dibai ranggau napat ke bilik tuai rumah beriak sida di munggu kusing nyedia empu. Lebuh udah tembu makai lemai Sama ga seduai da, tuai rumah beriak enggau ranggau ngerandau temuai tadi. Lalu nanya ke batang pejalai ari ni menua lalu sapa mega iya. Nyadi tuai, tuju alai aku ke rembus ke menua kita kitu enda sigi nadai tuju bukai tang sigi deka bepadah minta saup kita di menua tu kelebih agi kita serumah. Nyelam reta tengkira sereta pengeraja iya ke ulih ketuai kayau kami empai lama. Labuh kai laban perau kayau ke geram dipangka ke bebuli nyadi. Pia ku iya melawai nyadi nya. Nya meh tuju pejalai temuai nya belawai nyadi lemai nya dah ngagai menua sida di Munggu Kusing dia. Lalu pia mega tuai nyadi aku tu benama Dunggat datai ari menua Bukit Kepayang. Enti sema kita serumah tu bisi ka nguji tauka nyaup kami di menua din ketuai kayau kami nya enda sigi udah besemaya Deka magi reta tengkira enggau pengeraja ke ulih iya lebuh ke ngayau. Nya mah, sapa bagi orang ke ulih nyelam pengeraja enggau reta tengkira nya ke labuh ba lubuk enda jauh ari menua kami nya din. Lalu deka diambu ketuai kayau kami nya ke anak mega. Nya alai. Nimpuh ga kita serumah. Sebulan da agi nampun di bukit, nya baru aku datai baru ngemai kita serumah ditu enti sema bisi orang nyanggup diri empu deka nyelam nya ila. Nya aja munggal. Pia ko. Temuai tadi Dunggat nama iya da ko Sera madah diri empu da. Au nya mah tuai rumah beriak enggau tudah ranggau sama enda bemunyi seduai. Manah amat ga batang pejalai temuai tu. Ukai nya munsuh pia ko anak ati tuai rumah beriak betelai. Nyadi runding Ranggau lin agi bala wang nyadi ko ensera lemai nya. Nyadi ba dalam ati iya din, iya endang sigi bisi ati deka nguji nyelam reta tengkira tauka pengeraja ketuai kayau sida Dunggat eka datai ari Bukit Kepayang nya dedin. Pelaba ka aku kita mega ulih mega melaba ne pia. Sigi ulih Ranggau nya ila laban iya Sigi purih setengah mensia setengah bunsu ikan jua. Nya sigi nadai penanggul enda pia enda orang dalam dai nyadi. Tang uji kitai berati ke dah. Ni ga maya ranggau kitai tu ke ngena nyabur dah. Ika diberi aki ania begiling. Ya lenyau ngelama tu enda pia tang sigi datai baru. Enti sema nyau datai maya ke patut ranggau tu ila deka nguna. Nyadi randau sida tiga sebuat semina nangka nya aja malam nya temuai nya tadi. Lalu dibai tuai rumah beriak tinduk di ruai ranggau pulai ngagai bilik ini buan Niting Setak Merulu de. Nadai ga sida serumah begau laban ke sigi utai nyu laun endar ga. Sida tiga enteri ke tembu berandau. Nyadi pagi siti dia da Dunggat entadi lalu madah diri ka mupuk ngenyadi ngerindang diri laban agi deka bepadah nguji ngiga menua ke ulih lawa meh nya ngambi ke enggau nyaup nyelam reta pesaka pengeraja ketuai kayau sida di menua din. Pia ko. Iya bala wang nyadi nyunda berasai. Hari beganti hari, minggu beganti minggu, bulan besilih bulan, taun besilih taun. Nyau enda berasai, nyau kelima taun tudah Ranggau iya ke diau menya nyemilik ini buan. Au. Nyau enda mindah dia. Ukai enda bisi batang pejalai iya enda pia. Nguji deka ngiga. Orang tauka munsuh iya ke udah bedengah bala sida aki iya ulak reja ikan diri serumah di kebung Benilong nya dedin. Tang nyau tejanggal lah laban iya meruan ingat ke jaku semaya niang aki iya siku da agi apai sida ini engkerutak enggau sida ini buan. Niang begiling iya ke udah madah ke iya. Nyau datai maya iya ila uchu nya baru duku ilang ai nya baru nyabur nya datai ba nuan pia ko nya alai tudah ranggau tu enda mindah baka nya iya. Aa gaga enda mini buan tu laban ke bisi orang enggau sebilik dia maya orang bumai bumai ga seduai muchu ooh bulih padi laban ranggau tu endang tau ajih enda sigi kering tulang bala wai. Nya, tak bedandang besai da. Tak takai nyuka sebulan ngetau ko ensera. Empa pemesai umai ko aku padi ke ulih nibuh seput agi. Tang nadai utai bukai disadau nya dedin. Endang tibang magang-magang. Ukai nya memit-mit ah tibang siti deh. Enti nyau menujuh tibang disadau nya dedin ooh. Kira bisi tiga pemerap besai orang tuai deh pemesai tibang nya nya deka iya mayuh padi nadai nya lampa enda pia. Au nyadi bala wai nyadi kitai nyau nika dulu ga laban tudah ranggau tadi nyau lima taun ga udah nguan menua munggu kusing nya pia nyemilik ini buan. Kitai nyau nikal sesingkang dulu ngenang Semaya Dunggat ika datai ari menua Bukit Kepayang ika ngambi sida serumah enti udah datai sebulan pia ko. Nyadi pagi nya lebuh tudah Ranggau ika nurun mandi ke pendai nya kin dia deh meda orang tak benung besuar datai ari ili deh kediri ari ngelala iya. Laban ku udah kala berandau kala begulai enggau taja pa semalam aja. Peda ai donggat. Oh engga. Nuan nya. Pia ku iya. Oh nya. Udah ngantu diri kita serumah ditu sapa bagi ke enggau dah. Tu aku sidet sigi udah datai ngamat ke semaya ke deka ngemai kita ke menua kami kin. Pia ko Dunggat. Nimbal jaku Ranggau lebuh iya ke ngelanggar ke perau iya ba kerangan pendai sida di Munggu Kusing nya dia tumu pagi nya. Enda nemu unggal. Tang aram ga niki dulu enti sema nuan enda berumban ngintu diri dulu kitai ba aku nya din. Udah nya lagi. Aku mega. Lalu madah ke aki tuai rumah beriak. Engka tak bisi ga kami serumah ka enggau nuan nya kin lagi. Nyaup kita semenua. Pia ke orang enggau. Ha lalu mandi seduai ha. Ha udah tembu mandi lalu begari udah nya lalu pulai tunda udi. Napat ke bilik ini buan. Nyadi lebuh seduai ke datai di bilik besai. Ngena endar laban ini buan tadi. Baru deka madah meh nya. Bekangau makai pagi tu. Lebuh iya ke datai di bilik besai tekenyit ka. Laban iya bisi meda anak temuai orang entudi ranggau pagi nya. Apu. Lalu bai ke dapur nya kin nya. Unggai nya nya uchu. Ngena enggau ka. Aku tu baru ka bekangau. Nya aram nya uchu. Anang malu ga nuan. Ngintu diri dulu kitai tiga lagi ga berandau. Pia ku ini buan seraya ngelalu ke dunggat tadi. Au nyadi lalu makai pagi ga sida tiga dinah kini buan chukup nyamai lawa eka dinah tauka dipanduk ini buan pagi nya beluah nyadi. Enda lawa kitai orang rumah panjai mah. Upa pantu menya dia upa lalis tunu eii. Nya. Udah nya tadi bisi ga kasam babi. Nya salai rusa ke nadai utai ke nadai. Laban bisi ranggau ke ngiga ngelama tu. Kena pulai ranggau kitai nya. Dia lebuh maya hari ke manah. Bayak ke nya turun sebelah babas tauka dai nya din. Enti dai din enda ibuh. Nangi kitai enti enggau iya belawai nyadi enti sema kitai idup ba jeman sera tu ku aku serumah enggau sida ranggau tu deh munggu pusing. Tak dikumbai iya ikan. Datai kediri ikan nya. Udah nya tak pemilih meni ke ka diri empu ni pemesai ikan nama. Ba iya ti kitai ih nyau lelak ngenan pukat pia nyelam ngenan ginti nya ngenan bubu mega empai tentu bulih nya enda pia. Ba iya ranggau kitai tu si ukai orang sengapa sapa dapai deh nya bujang juak ti sia temaga bunsu raja ikan juak. Nyadi udah ke tembu ngintu diri pagi nya, nya baru Dunggat tu lalu madah ke deka ngemai orang rumah panjai nya dia engka tak bisi au nyanggup diri empu ka nguji nyelam reta tengkira tauka pengeraja ketuai kayau sida Dunggat nya dedin. Tang bisi penyelai ah bala wai nyadi. Kita mega ulih mega berati lalu enda dunggat tu madah sapa nama ketuai kayau sida di menua nya dadi. Iya semina madah ke nama diri empu enggau ari ni menua iya ke datai ne iya nya Bukit Kepayang. Au ninga munyi nya dia da ini buan tadi lalu bejaku. Amat nyau tu. Sigi enda bula meh semaya nyuan ke suba. Aku bisi ga uchu aku tu madah ka aku pejalai nyuan nya suba. Enti sema kami serumah ditu nadai ka enggau nyuan. Uchu ka enggau aku tu nya bai. Ngasuh aku da. Pia ku iya madah ke Dunggat. Ngasuh Dunggat tu tadi ngemai Ranggau. Au nya mutai ke dikedeka Ranggau da bala wai nyadi laban segi utai udah dalam ati iya din nya. Sigi ka iya nguji. Tang enda agi iya bebatang nemu sekali kediri empu mujur tauka enda. Amat iya tadi purih bunsu ikan mega. Au ini nibuh dasuh nuan aku sigi ka maku kin seraya ke meda menua orang. Pia ko Ranggau kena abah-abah lalu nyelepak iya lebuh iya ke bejaku ini iya ke bejaku. Au nama agi deka ensera lalu diperadu kini iya ga Ranggau udah ke tembu beradu pia ke meri jaku selama beserara Donggat enggau Ranggau kelalu mupuk ngejang ke menua Munggu Kusing napat ke menua Bukit Kepayang. Tak nyaba ini buan laban ke dilengka ke Ranggau bala wai nyadi berasai puang maya. Nadai orang enggau berandau, nadai orang dinah ke makai bayak nya pagi, tengah hari tauka lemai. Nganjung dih orang empu datai di pendai nya din. Iya meh lebuh maya ranggau enggau dunggat tu tadi ke udah depan perau. Dia deh bisi ini buan bejaku enggau uchu ranggau tadi. Ingat nuan jaku aki nuan suba jauh-jauh. Nya alai anang nangi nya nuan lebuh ke ngereja utai enti utai nya betul. Laban sigi enda bula peba ke aku semaya aki nuan nya. Nemu nya utai ku aku. Anak enda pulai nuan ila dia uchu. Enti sema nuan ka pulai ke menua nuan empu. Anak enda kena ngetu semalam dua ngabas ini nuan tu. Puang aku ila dia uchu. Pia ko munyi jaku ini buan. Tang mekang enda tembu jaku iya laban ke kelalu sinu ne nya nya jaku munyi nya tadi bala wai nyadi. Lalu nyabak dia pia ke mampu mua. Nya meranggau nyuda berasai labuh ai mata. Au mini anang ke nuan irau laban aku sigi pulai baru. Ngagai nuan kitu. Aku tu enda nyamai meninggal ke nuan ini. Laban ke udah lama ke begulai enggau nuan. Enti meh penatai aku di ini baya ke nya mujur tauka enda. Mupuk aku ti ini. Pia ku Ranggau nyuut ini nya tadi. Peda tak lalu nguing ke bukai tudah Ranggau belalai diri empu ke nyabak. Nyadi tudah Dunggat tu enda bemunyi. Iya mega sinu ga berati au laban meda seduai nya muchu ke beserara meleka ari pangan diri pagi nya bala wang nyadi. Kita dah sinu kita. Enda patut enda enda pia. Indah ne ini kitai ke tinggal di menua din di rumah panjai lebuh kitai ke bisi nemuai kelebih agi bala kitai ne tadi Nyau nguai ke orang meh nya. Sekali dua nya ke bisi ari nemuai tauka gawa sebelah nengeri nya dedin di menua orang. Kasih kitai meda ini kitai enda pia. Arap ke bala ini kitai, bala aki kitai, sida ke tuai, apai indai kitai mega meruan bulih pengerai bala wang jadi au. Pia iya nyampi ke sida kitai mega. Au nyau mah dunggat tu tadi ngeluan lalu ranggau ngemudi pulai ke menua Bukit Kepayang nya tadi. Iya mah bisi meniga hari seduai ke dirantau jalai ngili ai berari Nitih penyut ai dia da maya malam ngetu ga seduai bemalam ba kerangan. Iya mari nyau tampak mupuk baru seduai. Dia da lebuh maya mata panas nyau manggai di puchuk pala seduai pelalu datai ga ba pendai sida dunggat empu di Bukit Kepayang nya. Iya meh lebuh seduai ke ngelanggar ke perau sangkai ba kerangan pendai sida nya dia. Nyau ngenung tudah. Ranggau bala wai nyadi. Nama utai ke dipeda ida. Nya. Nya meh ko ensera. Lebuh tudah Ranggau kitai tu ke nyingkang ke kaki ngindik kerangan pendai nya dia lalu ka tetungkam dia. Laban tindik kebuah kepayang. Amat te mimit agi batu kerangan bala wai menyadi iya. Alah laban pemayuh buah kepayang ke nyau betegaring aja sebelah kerangan nya dia. Tang pun kepayang semina sepun aja. Dua pemerap pun kepayang nya ko iya ga tinggi. Tak lama tudah Ranggau degi-degi berati ke penyelai utai di menua nya dia. Apu enda segi patut meh menua tu dikumbai ra bukit kepayang. Peda mayuh buah kepayang tu ditu. Hii enda kala-kala aku meda. Pia ko tudah Ranggau bejaku diri nengali nyunda berasai iya tepansut jaku munyi nya. Haa nyadi tudah dungga tu laban ke benung kisuk ga nanchang ke perau seduai udah nya nigal baru iya peda iya rangau tak degi degi bala wai nyi enda kebut kebut au mulut iya kenyau ranga rangam enggai enggai ga lalat tama datai yakin lalu tegah iku nya bah unggal iya lapa nuan nyau tegenung dah. Baka empelekung mabuk ambuh ngetu baka piu empuk keruh. Iya nama utai ke nyelai enda peda nuan dah. Pia ko Dunggan nanya. Ranggau ti bisi rising siku nya. Eii. Eii nya munggal eh. Dini ati enda alit amat. Mayuh amat buah payah kita tu ditu. Nyau alah pemayuh batu kerangan laban buah kepayang ke udah labuh. Pia ko Ranggau udah nya nah. Ii sigi baka iya munggal tu mah menua kami nya alai lalu dikumbai Bukit Kepayang. Enti agi munya ko bala sida aki unggal. Amat tak bedunjung buah kepayang tu ditu sebelah kerangan. Tinggi ari kitai mensia ke bediri. Nya alai menua tu dikumbai ra Bukit Kepayang. Tang diatu enda ga buah mayuh nya tang baka peda diri diatu mega. Ti suba mayuh agi ga pia ko Dunggat nya. Oh nya meragau tu. Ooh chukup nyelai pia ku iya. Nyunda tepansut jaku agi dia. Aaa tanda mukai mukai dah bala wai nyadi. Lebuh tudah ranggau tu ka nguji nyingkang ka kaki meh nya. Entudi tudah dunggat deka niki pulai ke rumah panjai. Tak labuh buah payang sigi lalu ninggang pegu iya. Peda terlalu rebah di orang empu ba kerangan nya dia lalu luput. Enda nemu utai agi. Dinga nyu meredup utai tubuh iya terempas ninggang kerangan enggau buah kepayang nya dia. Apu! Lapa ke nuan tu dah unggal? Hah dah. Kasih endar. Kengka ke baru datai ke menua kami kitu lalu tinggang buah kepayang ga. Pia ku Dunggat. Lalu berumban iya nikal tadi nguji ngidup ke tudah Ranggau. Tak diuntus iya pegu, diuntus iya dada mega. Tudah Ranggau lalu enda ngeleda. Tang kedap agi ga bisi bala wai nyadi. Mata iya rapit endar tak pejam. Tak bejur-bejur baka lumpung batang bah. Nama penyedi ranggau kitai ke luput nya bala wai nyadi. Bendar amat tudah dunggat ngidup ke iya tang lalu enda ngeleda. Lalu pia mega ensera ranggau enggau bunsu baya baka ke lemai tu mega kira ke jengka tu nangka tu. Au. Nya belala bala kitai ninga aku nemu tang anang awa pegila. Au aku enda sigi datai. Anak temuai kitai sigi nunga duduk di ruai. Nampung ensera tu baru laban ku nemu lemai kemari bisi bala kitai dah ngati enda pia. Nya kasih bala kitai. Au pegila bisi aku awak au. Semaya mega aku enda ngelebu kita ngapa. Aku sigi datai nampung ensera kitai tu laban aku nemu bisi bala kitai ke rindu ninga ne. Au nya aja bala wai mindi baka ke lemai tu. Manah ensera kitai udah tu ila laban Ranggau udah datai di menua orang. Nyadi nya kira ke menua iya kedua menya enda pia iya ke udah dilawa iya. Lebuh iya tadi iya ke nguji deka nyidi ngiga kini tunga kuing menua bala munsuh. Deka nurun bebalas meranggau kitai tu. Lalu lemai pegila mega kitai deka nemu nama nyabur. Tauka gela nama nyabur eka diberi nia begiling ngagai uchu ke Ranggau. Segi bisi nama diri empu bala wai nyadi ukai nyabur sengapa tang nyabur berantu. Bekeni ke nguna nya ila. Ila meh kitai nemu au. Anang enda ingat subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tu. Nya nyu itu aku madah enda aku nganu dah. Enda aku mansal ukai enda tau enda tampak pengibuh aku. Pengasih aku ngagai bala kitai ke rindu ninga ke ensera enggau cerita kitai Iban. Bukai nama alai pia dah enggai kita tinggal. Au. Tang ti sema kita udah subscribe tauka langgai channel youtube enda temai tu. Kita sigi meruan ninga ke au. Serta nitih ke pejalai ensera tu datai ke abis ila. Manah ensera kitai tu au. Agi nyampau agi pelaba ke aku. Ha nya aja bala wai nyadi beri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala kitai tadi. Sama bala ambi ninga serta nemu Channel youtube anak temuai endang sigi palan ensera kitai. Au nya aja nganti kitai ke begulai baru, beperindang baru kena ke lemai pegila. Udah abis pia agi belaya amat mati kita enggau ni kita tu lima. Datai baru ila anak temuai au nguji ke kita ensera.